Wangpeng 2026 July tarik 5 tiapu ngaolan üwangpa me, IMD, Indian Meteorological Department lan-e ipu-a, weather ülam nga sheyange, iman-e cloud seeding shuinang wang me linpu kaiye ashi, ke-e wang me nyih toiloiye linpu kemyange, tüo kaiye wai keine tampa tamlak she India woipalan hüke yangki, hangne hima, mapu state lante shaji yengkah ta teinipu te, wai yekeipu jingne she, yeng yenangpu jingne she, toi yeling okpu jingne she, tüoke-a cloud seeding, weather ülam nga, hüke pot nyajange, hüke-a India te wai men kei kene hüke-a India woipalan-a hüke-a shilak she ipu ke shingne tamnang. Nyi shepupa me multi cancer detection, MCD she short me inang, tüo hüke-a India shingemanpalan-e tüopa ling ngaiyangki sheyangki, hangne shikema tüo MCD angi she, multi cancer detection. Tüo detection ja jaja tik okpu, shing okpu shaotante tüo kihpu te ipu ngohnang. Tüo cancer takpu ülam pen, tüo hüke-e kahtanyu-a te tak ha shepu, chingha tak wangwante mo, mamshe shing oklak, hükepu machine ling ngaiyangki sheyangki India me ngohpu shingemanpalan-e, taowa wangpeng 100 toktok tepu, sheko to, netan to, tüolante hüke-e jike leilak, ngohya pei no she jike leilak, jaja yang mangji, wün yang mangji, yonge ja man taipe, hüke-e üjangha ngohwante, üjangha ngohwante wün-a lao yo noi mahnang tüoke-e, chingha takwante, cancer hüke-e shing oklak jingne she, chingha phao ham ngohwante mo shinglak jingne she hüke-e, India shingemanpalan-e tenyih hüke-e MCD shepu, tüo ling ngaiyangki shepu tüo shingne tamnang. Lüm shepupa me Commerce and Industry Minister ipu-a country peli phei, hüke-a Brazil, Canada, Mexico, sheyange Switzerland. Tüo country peli phei, phei le yengkheilak jingne she, lekeng wok mong me hüke-a ningneiye ngao sholak shepu ngenang. FTA shepu, FTA sha Free Trade Agreement ngohnang. Tüo trade sha phei le urupu free she nai, hüke-a, ümi she yahpe shepu nepu, sheyange agreement she nai ngao jingpu tepu. Tüoke-a, tüo FTA, Free Trade Agreement ngoh kema, leppu ja me tax te yeyahlak. Ünepa ja menyo, kem me yongpu ümi she yeyahlak shepu nepu ngohnang. Hüke-a, ümi she te yeyahpe hüke-a, FTA, Free Trade Agreement hüke-a, tüo country peli phei hüke-a, lekeng wok mong me hüke-a ningnei yah sholak shepu, tüo shingne tamnang. India me E20 shepu petrol, tüo hüke-a, tüo hanpu kaiye mileage yong kompeang he tüo üwang E20 man ngaipa kilometer 30 ju kem ngohpa tüo hanyang phei ma, kilometer 26, 25 kempeang she India kahtalan-e hüke yonge mopwante, tüo tension she minpu woipa kahta ja hüke protest ne menglak shepu ngohnang transport tüo minister pa Nitin Gadkari. Nokshao me, shotyange hüke protest ne menglak shewante, Delhi police lan-e kahta 200 atte protest ne yemenglak pongpong sheyangki. Sheyange jam no sheyongpu üpainyu ha ipu-a, 2% üpu-a 4% pangpa te tüo E20 petrol, tüo hanpu kaiye hüke-a, mileage shekom she nangki she, hüke ütpu ngenang, sheyange jam no, E20 petrol India ke jonpu jingne she, India mepu minnga minsak she Bhutan she minpu country, tüolan-o country juhang ngohnang, tüolan-o hüke-a India minnga minsak she hüke lanyangki sheyangki, tüote India woipalan-a, i nangte minnga sak yah she ye sheyangki. Nga shepupa me teman jing Prime Minister Modi ipu-a, Iran hüyange America hüyange jam ünyu Ukraine, Russia hüke yonge hokwe-e, kahtoknyu ju yemeipe ngohyapoi, India te minnga aopu shotne yetam, ünepa jam diesel minnga hango shotne yetampa, shok pangnyu ha, sanction ne yetampa, i yong meiye ke jolai okyangki she Modi ipu ke shingne tamnang. Wok shepupa me kahtoknyu shingemanpalan-e üte shempu-a, kahtoknyu me passport shenang tüo ülao country te yah tailak lai. Hangne America te tailak jingne passport wongpong ne mengpu, passport wongpong ne mengpu tüo me wong shenangpu-a Sweden ngohnang shenang, passport me wong shenangpa, sheyange jam no Switzerland ngohnang shenang nyishupa me. Lüm shepupa me Finland ngohnang shenang, Russia phei yekeng ngohnang, sheyange jam no peli shepupa me Germany. Nga shepupa me jam no Netherlands ngohnang shenang. Tüome, ja i lüm peli nga wok she i taipu me, 125 shepupa me India jing passport wongnangpa hüke ngohnang shepu tao shingne tamnang. Nyit shepupa me Pakistan Occupied Kashmir, tüote short me POK shenang, POK she. Tüo India kahmük ne ngohpu hüyangpoi Pakistan hei India hokwante Pakistanlan-e om me yahpu nyoijing ngohnang. Tüome Awami League sheyange tüome ngohpu pangnyuha khongtap minna Awami League sheyange ke Pakistan sokali phei yah la yongpu ngohnang shenang, iman India ne menghunang shenang, hangne she me Pakistan me yonge inflation she English ngao me nang jaja she me lam phei te pheiwanpu yepa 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 yewai te pheiwanpu. Lepu ja me Pakistan me min nga petrol jing liter ja te 250, hüyange jam no wongtok ja te ke 200, 180 she ipu jingne she, tüome public lan yonge protest ne mengpu ngenang sheyange jam no seat reservation. Tüo lepu ja me teman Konyak lan te backward quota phao ke-a, backward nyoi te backward quota phao ke-a ke-a, tüo Pakistan occupied Kashmir me ngohpu Awami khongto ke-a Pakistan lan-e reservation seat pha ngohpu tao min pha she, tao cancel ne mengyangki sheyangki, tüo jingne she, iman India ne yemeng hupa ke-a Pakistan sokali phei hokke yongpu sheyange tüo kaiye jam no Pakistan army lan-e iman Awami League kahtalan yonge toiyangki sheyangki, tüote Human Right Committee lan-o ke-a tüote condemn ne mengyangki sheyangki, hüke meimei kahta jam jam a kahang te toipu she hüke kahtoknyu me ngohpu human right she minpu khongtap-a hüke-a kahta toipu yeshu ja she Pakistan te hüke-a tahtüoyangki shepu hüke shingne tamnang. Tat shepupa me West Bengal me Mamata Banerjee i hüke-a ya politics party woipa ne ngohyangki, tüome TMC shepu woipa, tüo party-o i lingaipu, tüo party me ngohpu, i phei jam ngohpulan hüke-a opposition ne ngaipu jingne she ülao party lan, ruling party lan phei sheishei taimayangki, tüote tüo Mamata Banerjee ipu-a tüo hüke-a i party ne ngohyang ülao ruling lante shei taolante, shei taipulante, tüolan-a lopa ja, ünepa jam yoi khong, yoi shimpa shang yao hahpalan ja shepu ngenang, sheyange jam no Mamata Banerjee ipu-a, ite aope-o minte nok ja, i election te yelakpe yulak sheyange jam no, ite nao ne kema shapa toiwün küm hei ja, ite shapa ruling party lan-e next election me menao ja she Mamata Banerjee hüke-a yonge wongnang ipu tüo shingne tamnang. Tu shepupa me jam no shapa World Cup jeng ilak tüo Mbappe she minpu France mepu naoshe jersey number 10 shaopu, tüo hüke-a knockout round me goal i-a, i sha goal lüm she phapu te hat-trick she inang, tüo hüke-a knockout round me goal lüm she phapu-a wangpeng lüm phayangki sheyangki. Wangpeng 2018, 2018 wangpeng me goal lüm phayangki sheyangki knockout round me hat-trick shepu, i sha goal lüm phayangki sheyangki. Yange jam no 2022 wangpeng me jam no goal nga phayangki sheyangki. Ünepa jam no wangpeng 2026 tenang 2026 wangpeng mo sha te ngoipu mong me, tüo knockout round me, i sha goal lüm phayang ngohnang shepu hüke shingne tamnang. Sheyange jam no France country-a hüke-a quarter final te tenang iyange peli me hüke-a ngoiyangki shepu hüke shingne tamnang. Ünyo Mbappe-a jersey number 10 shaopu naoshe-a, tüo hüke-a hat-trick, hüke-a wangpeng lep, wangpeng lüm mong te hüke-a knockout round me hüke-a yoi sha goal lüm, goal lüm hanpu wangpeng lüm me shin hanpu kahtoknyu me üwangpa kahta yang she hüke record break ne mengpu hüke shingne tamnang. Pen shepupa me Africa kahtok me, Africa jing sipailan hüyange jam no tao me ngohpu phaolan, English ngao me rebel shenang, tüolan hüke hokpu me phaolan kahta 26 tengoi she menyih hüke toiyangki shepu hüke shingne tamnang. Pen me ja shepupa me Iran kahtok me Iran woipa Ali Khamenei shepu Iran sokali woipa üjengpa tüo February le me toiyang peite, tenyih July tarik 4 nyih hüke-a i jing tüo ükümpa service mangmu taitam hüke-a yahnang shepu ngenang. Tüo mangmu taitam yahwante hüke-a yonge kahta shappe waopu hüke yonge ngaiyangki sheyangki. Tüote America President Donald Trump-o iya tüo Ali Khamenei tüo Iran jing woipa tüo toipu te Iran kahtalan-a mongmei kelak ne tei shike tüowa hangke nyong kelei-e shappe yongpu ünepa jam meno hüke-a mongmeng mongtengpu ngaiwang pei shi she America President ipu hüke shingne tamnang. Ünepa jam meno Ali Khamenei toipu jingne she Iran ma tang shonge yonge yoiyoi khungne khungtap khungtap hüke-a tang shonge ngainok she America tüopa policy me toi shipu te, tüo Ali Khamenei toiyang phei me Iran woipalan hüke toiyang phei me yonge Iran kahtalan-a sheyong sheyong she shüpsha jaja te teiken hüke ngaiwang she kahtoknyu üte shempalan ipu ngenang. Sheyange jam meno tüo Ali Khamenei noksa, tüo Iran woipa, tüo hüke inok noksa kahta peli omyangki sheyangki America pongphüppe toiwante, lekeng 18 ngoipu naha, tüo om me liyangki sheyangki, tüo mang sheng ünyei ne yihpeang she kahtalan-e mong te tak-e teipu kaiye ipu ngohnang. Hangne she ma hango manshingpu lekeng 18 ngoipu naha, tüo pom phüppu kaiye lipu jingne she ünyei ne shekolan jangyangji tüopa lekeng 18 ngoipu nao mangsheng jonyange ke yonge shappuyang she hükepu shingne tamnang. Teapu ngao halan.